Ali Tuhan debata amanami na husoba na hupuji kami di bagasan Yesus Kristus si Baduay. Mulyati rohanami Tuhan di bagasan manuguton ala di palwasodo bangutan nami hari ini baru hari ini pinarbediau mo Tuhan menguduti parsauran nami terlebih parsauran di tonga-tonga ni huriam berhiti-hiti permingguan nami ada sadario Tuhan ison mengamangaradi saluhut na kana kosong dan uluhon yang mana berjalan sok rap saluhut do akaruas huriam HKBP kebaran lamon ima di dalam dohoti permingguan dohot nalahu makalason saluhut akapasupasum naung pinasahamu Tuhan naung pinapatarmu tutonga-tonga dimuli saluhut ruas huriam di bagasan sa taunon marhiti-hiti lawan pesta butidon HKBP kebaran lama atau Tuhan di saluhut pinapangkan atong rapon homahami Tuhan borhat sian bilut parhobasanon tutonga-tonga ni huriam tutonga-tonga ni bagas jorom na pinarbediami asa tot dimima na maniroy do manuturo roha pikiran nami mangasahon Yesus Kristus si Baduai nunga martangiang kami tuho amin. Dihita saluhutna ala mulat nama asa rimma ita jongjong.
Kurian itu hatang na hinahorongan na magpumulo hita ruas Muhuria AKBP Kebayoran Lama. Marlas ni Roha Maria Iya Jala Marunutulog Maktalasong Dinggan Basa di Jakuba di Pesta Botilon na tapalupa sa Daryon. Ibana do tutumual ni pasu-pasu dohot panguluakta na patut puluan ka parsurona. Ngaik te patari dahonot tama parsobota panidangyota dohot lastirohatta di pasu-pasu ni Jakuba na tajalo. Marhite-hite puji-pujian tiadupan ni debata. Atau ngamampat din nami par musik nami. Adu-adu majolo tu debata ama ngahutadahani di bagasan luar ni anakna Yesus Kristus. Napaduahot kita kuriana siya dosa doon amatian marapite mudarna na badiyay. Nami atau ngadodu kong mamuse utol di parbadia na ruat siang amain dohot siang anak na Tuhan Yesus Kristus na pajongjong kuriana na badiyay. Oke padin nami na marbuda lunasa na arong jala di batalo na manok pahakai sa lubukna. Ngayon bahidang majolokod ng hula-hula. Los palung madohot kodang suka-subayin. Asa jumulo kami marsopa julu lingkupan debata Jakuba nasa saday. Na pumampalangin doon kanoon. Doon anak na Tuhan Yesus Kristus tawagin mongkopita jalan ulang Pangulo. Dohot untol di parbadia na mga lekon masisahan ni Lusa, mas piroha, doon mulu na ibaru na sura-suday di Pesta Botiloron. Pahami be Tuhan di bata Jakuba markite urdot ni tangan si majujung dohot roha nami ngayon pe pagi nami ngayon liat tonon nami mabarita ni Jesus Kristus si palua si lehon pasu-pasu songo paniganyon nami tu portibion alani baydamong magodang liat-liati asal lihat kami makalasot jala makamau liatehon pasu-pasu di debata. Di mana makasal makon ambiyaw dohot puji-pujian dohot sarili derena atau patinami baik dama ma kodam sikiu-kiwi
asa tutong iuklon nami jala tiur ulu nami, takas parohon nami jala turang pikiran nami, pita hakosion nami jala poin polong nami, los palumma doot wardang asaraan siala nina sahat pasu-pasu na pinakupa ni Yesus Kristus sahat itu mosok kuhani dan basana jala sahat amin tuha orasan hadameon dohot anguluan naipal. Kita saluhut naliat maluluh rian harta ngatapalit tapatari dako penas di rohata di pesta kotilon lingkuliak jalanungan ipakukot parsopauta tu Tuhan Yesus Kristus si lewon masuk-masuk muluta kibanya ko raja nama masuk-masuk buni yang karena tauda jelas-jelas kibanya ko si lewon panguluan di kita atong tapusi ma akan pagkikit edeta so bawa Jehovah. Haleluya, martani yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na dibalagijam upangiduhami tuho say lehon matordim na baliyay ibagasan rohanani say payang ibagasan hami asi di roham dohon hati ko Ketua Panitia Pesta Kotilon tahun 2020 AKBP Kebayoran Lama Amang Kolonel Sahat Partiri Danggui hadir di tengah-tengah tak sedarion seharusnya Amang Ido na pasahaton kata sambutan di Tikyon ala yakka penugasan kunasiya tu Aceh di bagasan Madogoton hakim berangkat. Jadi
Dito naot na sila kami asa kami pasahaton katasambutan dito nga ni bagasan sa diaryo. Nahupas sa kami hamusude amang inang tarulumowi nga dihanu na tua-tua nami ama nami ina nami na di bagas tabi na mengikuti live streaming Jongjong ma amang padita do inang do ketua panitia lawan jalo manauno kasiwa na pinasa ni luaska di pesta botilta di bagas saya luar baik kau amang musik lawan
kasirua dapat nasa muna di tengah pengimudata. Tuhan Yesus memberkati. Aduh membawa saya di panitia. Ada orang suka tubuh, tondo itu bermata sedia nabui kapatuba pasat kon amalika ketuani satu kinaman jolo dihidup rak mabere mato kita sedia nabui kapatuba. Memuji doa pasangan pon keluarga Tuhan tai doa semoninang akamanami inanami masuboy ko jalan na nagduhoti acara minggu dohot lastirohata sesta gotinonon de ganuk bagas kami masipul ulaut tabu ite uriata muliati gulang di saluhut na aka ng pinatupamuna di Uriantaw. Songoninang tu saluhut na hita aka manami inanami panitia pesta kotilon na diuluhon ni Alaamat na Colonel Espardede. Songon lang pinabuan na kido, pinabuan niya mata wakil ketua imamang parhusip ala dari sadarion na koborhat na sida laho mangulahon tugas negara dunia tu Banda Aceh. Natapi solison na sida tunot ta dotong muliati gudang ginaw makalujahon dohot paradehon aka narikot si patupot ta diari sadarion. Giyak masdi na nihubasan niya ka amat takitua panitia partikian na salto sa hatu tikyon sa ilang itabay tuhata ng pasu-pasu di nasida. Nang tusude hamuna akka manami na namin sa nguninang amang wakil ketua panitia mang parkusipe doon namin mauliati tuhamu amang ala haradeon ni rohamuna mga lehon pikiran partikian laho patupahon ulaon pesta gotilo di tunga-tunga ni Huriatta yari sadarion jala songonia ka partisipasi ni sudi kita punguan kor aka parhalado punguan parupuan punguan inalu lidia dohot punguan inahan na dadohot makubasi nata pedang boy na sidaro moliati dong tapasahat songoninang tuhamu parmusik nami aka amanami na nami muliati ma ang giat masudi puji-pujian naong tapat luhom marhite musik dot uning-uningan na sinuarah munay lakin gabi makkorhon asa ngapon may itu hatta di bata atau ngalani ama ina mula di mahita ganuk bagas tadi